Get out of the fucking building. What the hell? Secondary door lines up. They going. Now it's time.